Үтүө киэһэнэн! Үчүгэйин бу сиргэ биэрии эһиэхэ күөх экран нөҥүө ыалдьыттыыр. Доруобуйа харыстабылын аан дойдутааҕы тэриллиитэ кылгатан буос этэринэн, кырдьыы 75 саас кэннэ, аҕам саас 60 кэннэ буолар эбит. Онтон төрдөн биэстэриттэн үөһэ 60-нарыгар диэри орто саастаахтарга киирсэллэр эбит. Онтон тоҕуһуоннарын ааспыт дьон уһун үйэлээхтэр ааттарын сүгэллэр. Хайдах үйэбитин уһатан, олохпут көмүс күһүнүгэр үөрэ-көтө олохтон астына-дуоһуйа умсугутуулаахтык олоробут. Бүгүн аҕам саастаах дьоҥҥо олус туһалаах сүбэлэри бу хайысхаҕа үгүс билиилээх-көрүүлээх, опыттаах быраастартан истиэхпит. Кинилэргэ ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ эрийэн кэлин, нүөмэрбит 42 38 97. 42 38 97. Биһиги биэриибит оттон аһаҕас эфиргэ үлэлиир. Ол иһин бу биэрии устата биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһан ыйытыылаах буоллаххытына биэриэххитин сөп. Онтон дьэ билигин бу үгэс буолбут биһиги ысымыс оонньуубутун саҕалыахайын, болҕойон бүгүҥҥү таабырыны истиҥ. Эт бэйэлээх, тимир атахтаах баар үһү. Өссө төгүл хатылыам, эт бэйэлээх, тимир атахтаах баар үһү. Бу таабырыҥҥа дьэ хоруйу билэр буоллаххытына биэһин биэс отут үс кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна сөптөөх диэбит хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон кыайыылаах киһи биһиги эрэллээх партнербутуттан Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык бөрбүлүүт түүтүттэн өрүллүбүт үтүлүгү бириис быһыытынан тутуоҕа. Таһырдьа дьэ бу биллэ тымныйда, онон бу абыраллаах, сып-сылаас үтүлүгү кыайан, сүүйэн ылын. Биэн биэс отут үс кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит, хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Дьэ, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор, кинилэри кытта билсиэхэйин. Ол курдук Екатерина Гаврильевна Мучина, үрдүкү категориялаах гериатр быраас уонна Колымана Константиновна Сазонова, гериатр-эндокринолог, медицина наукатын кандидата үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ бу гериатрия диэн бу чэ, эдэр оҕус саҥа наука диэххэ сөп дии. Дьэ бу гериатр быраас үлэтин-хамнаһын, туох сыаллаах-соруктаах дьэ бу үлэлиирий? Ол туһунан дьэ кэпсии түһүн эрэ. Геронтология бу алтынньы бастакы күнэ аан дойду кырдьаҕастарын күнүнэн ааҕыллар уонна идэлээх быраас күнэ. Онон тааҕыттан эттэххэ, аан дойдунан геронтология балысханнык сайдан турар кэмэ билигин. Биһин сылардаах холобур Россияҕа биһи Россияҕа сайдан барбыт буоллаҕына элбэх научнай үлэ, элбэх бу туох чинчийии уонна туох кадрдар бэлэмнээһиннэрэ игин саҕаламмыт буоллаҕына уонна биһиги сэбиэскэй учуонайдарбыт холобура бу витаминнэри, гормоннары уонна геропротектордары, пептидные биорегуляторы диэннэри үөрэппит буолахтарына уонна продолжительность жизни пожилых людей, аны туран туох снижение калорийности диэни үөрэппит буолахтарына бу сэбиэскэй кэмигэр бу барыта хотуллан хаалбыт курдук этэ. Онтон кэлин бу тоҕон сылларга барыта восстановись буолан хаҥа бу институт институт геронтология, гериатрия, биорегуляция диэн Санкт-Петербурга аһыллан кинилэр уонна геронтологическое общество Российской академии наук чэрчитинэн ити кинилэр Международная ассоциация геронтологов киирэннэр атын тас эргэ омук эйгэ омук учуонайдарын кытта бииргэ үлэлэһэннэр улахан үлэни оҥордулар. Итиннэр буоллаҕына кадр бэлэмнээһинигэр улахан оруол туохтуур уонна туох элбэх научнай чинчийии барбыта ити областька. Оннуттан хаамай улахан туох оттон институт били кыдьаастары үөрэтэр институт Италияҕа баар Мальта куоракка. Ити институт буоллаҕына наһаа элбэх законопроект, направление, концепция бөҕөнү оҥордо. Сүрүн хайысханы кини биэрэр. Хайысханы кини биэрэр. Ону биһиги Россиябыт эмиэ туох ити составка баар буолан биһиги бу ол направлениетын эмиэ сүрүннээн онон дьарыктанабыт. Эти ол ата направлениялар диэн мадридский консенсус мадридский консенсус значит проблема пожилых диэн пожилых ол онно киирэр буолан бу кыдьаас киһи состояниета доруобуйата кини бу окружающей обстановката ол ата били туга тас туга олорор условията аны туран туга социальный статуһа туох туох правата аны туран холобура киһи төрүөҕүттэн кыдьан өлүөр дылы холобура Нормальный условияҕа холобура иһин туохтаан бу бу сириттэн барыахтаах диэн кинилэр туохтуулар үөрэтэллэр уоннаттан холобура кыаммат араҥа холобура кыаммат иһин инбэлиит киһи баар буоллаҕына ол киһиэхэ холобура транспорынан холобура тугун социальный услуга уонна көмө баар буолуохтаах диэн бухайыллар. Биһиги республикабытыгар хайдах үлэлии турарый? Холобура биһиги республикабыт буоллаҕына холобура бу один из субъектов Российской Федерации бу биир федеральный закон быһыытынан биһилэлиибит государственная политика о старении диэн программаҕа уонна буолана программа социально-экономическое развитие до 2020 года и демографическая политика 2025 года диэн программа чечетинэн биһиги президеммит уонна правительствобыт аны туран доруобуйа харыстабылын министерствота өйөөһүнүнэн биһиги бу республикабытыгар саҥа туох сүүрээн киирдэ диэххэ сөп. Быйыл ото уопсайынан хаҕаламмыт ыраатта гынан баран бу уже олоххо киирдэ. Гериатрическай стационардар баар буоллулар, улустарга койкалар уонна кабинеттар баар буоллулар. Поликлиникаларга Поликлиникаларга. Сөп. Онон уонна подготовка кадров, ол аата кадрдар бэлэмнээһиммит холобура уже биһи аҕыйах урук гериатр буоллахпына билин уже элбээтилэр. Сөп ити. Бу киһи алта уонун туолла даҕаны дьэ бу гериатр бырааска сүүрэн дьэ бара көрдөрүөхтээх диэн буолбатаҕа эбит. Ол аата ханнык эрэ бу киниэхэ көрдөрүү киһиэхэ баар буоллаҕына дьэ көрдөрүөхтээх бу гериатрга. Ол онно анаан тест бар да, Коломана Константиновна? Онон анаан тест бар. Вообще алта уоннарыттан тахсыбыт дьоннор бары тэҥҥэ кыдьыр диэн буолбатахтар. Кыдьыы киһи аайы арас арастардаах. Ону биһиги бу 2000 сылтан аһыллыахпытыттан биһиги салайааччыбыт Зоя Прокопьевна Горохованан кини көрүүтүнэн сразу практически эрэ буолбакка научнай өттүнэн бэйэбит кырдьаҕастарбытын үөрэтэн чинчийэн кэллибит. Уонна 15 сылбытын наһаа үчүгэйдик көрүстүбүт. 15 сыл устата научно-исследовательский институт Новосибирскай генин кытта бииргэ шептаһан бу гериатрия үлэлиир быраастартан биэс кандидат, биир доктор буолан таҕыстыбыт. Уонна буллаҕына билигин даҕаны гериатрия сайда турар наука вообще область, онон балааны билигин биһиги эмиэ аан дойду хардыыларынан син биир бара турабыт. Үс направлениенан үлэлии сылдьабыт. Бастакы направление буоллаҕына ити кырдьаҕастар ыалдьар ыарыыларын үөрэтэбит уонна үйэлэрин уһатар курдук. Аха иккис направление буоллаҕына ити кыаммат буолаллар дьоннор кырдьаҕастар. Ону киһи араас-араастык кырдьар, ону хайдах туохтан туохтааҕый диэн чинчийэбит. Уонна үһүс направление буолар профилактическое направление буолар. Ол сүрээнигэр билигин бу поликлиникаларга кабинет гериатра диэн аһылынна. Аха, ол ол кабинет гериатра диэн ити кырдьаҕастарбытыгар көмө медицина өттүнэн көмө курдук направлениенан баран иһэбит. Участковый быраастарга эмиэ көмө курдук. Онон ити эһиги эппит тыас көп буоллаҕына участковый быраас аайы итинник тыас кини ыытыахтаах. Биһиги эмиэ бүгүн студияҕа оҥорон көрдөрүөххэйин. Биһиэхэ көмөлөһөччүлээхпит Маргарита Алексеевна Чалбанова бүгүн биһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Онтон дьэ бу биэс судургу ыйытыылар дии. Аха мин ааҕан иһитиннэриэм. Онно кини буллаҕына сөпсөһөбүн эбэтэр суох диэн хоруйдуохтаах дии. Дьэ Маргарита Алексеевна үтүө киэһээнэн саҕалыахайын хэп теспытын. Дьэ бу кэнники алтайга биэс эбэтэр онтон элбэх киилэни түһэрдин дуо? Суох. Суох, аха. Иккис ыйытыы. Куһаҕаннык көрөртөн эбэтэр истэртэн күннээҕи олоххор ыарырҕатаҕын дуо? Да. Сөп диэтиҥ манна. Сыл иһигэр охтууттан эчэйии ылбытыҥ дуо? Суох. Хас да нэдиэлэ тухары санаан түһэн муунтуйан сылдьыаххын сөп дуо? Суох. Суох. Бу дьэ умнуган буолууттан эбэтэр дьэ сатаан былааннаабат буолууттан кыһалҕаны көрсөҕүн дуо? Да. Сөп диэтиҥ дии. Дьэ, Коломана Константиновна иккитэ сөп диэтэ. Дьэ, оччоҕуна маннык буолар. Ити боростуой тыаһы быраас, участковый быраас бэйэлэрин алта уоннарыттан тахсыбыт дьоннорго бараларыгар даже оҥоруон сөп. Уонна тыастарыттан, тыастарга булаана үстэн элбэх баал да диэн кэлбит буоллаҕына, ол аата ол киһи гериатр бырааска консультацияҕа ыытыллар. Оттон үстэн аҕыйах буоллаҕына, участковый бырааска син биир хаалан наблюдайся буолар. Сыл аҥаарынан ити тыаһы эмиэ саастара бара турар буоллаа дии. Алтоннартан тахсыбыт дьоннор ол иһин иккистээн хаттаан баран сөп. Бу Маргарита Алексеевна тыаһынан буоллаҕына, пока гериаторга барар туруга суох. Ол түмүгүнэн буоллаҕына өссө гериаторга бар бу старческая астения диэн понятие бар. Ити киһи кыаммат буолар дии. Ону онтукабытын буоллаҕына биһиги обязательно эмиэ хас боростуой тыас оҥоробут. Оннук турукка киирэр кыахтанар, ну, как, короче, факторы риска курдук, да? Аха, көрөбүт. Например, оннук ити икки боростуой тыаһы эмиэ оҥорон көрдөрүөхпүт билигин. Ди? Аха. Ити оччону иккис тыаспыт туохха аналлааҕый? Вообще ити киһи кыамап буолара туохтан туохтаах диэтэххэ, бастакыта буолан генетическай причина диэн буолар да. Онтукабыт наһаа кыра быраһыан. Иккиһинэн буоллаҕына наһаа элбэх ыарыы биир киһиэхэ мунньустара диэн. Аха, биир киһиэхэ хас да хроническай ыарыы мунньустан киһини саарбыт киһини тэллэх ытыырын сөп. Аха, ол туругунан киһи кыаммат буолар дии. Ону биһиги кырдьаҕастарбытыгар биһиги ити тест оҥороммут, оннука тиэйбэт курдук ньымалары, упражнениялары бу бүгүн эмиэ көрдөрүөхпүт. Те чону ол иккис тестпитин эмиэ оҥорон кэбиһиэхэй. Иэхэ чонно манна икки олоппос наада дии. Иккис тест буоллаҕына ити кырдьа барбыт киһи син биир хамсанара бытаарар. Блин, тугунахтай Маргарита Алексеевна? Маргарита Алексеевна буолара илиитинэн көмөлөспөккө устуулга олорор. Уонна илиитинэн көмөлөспөккө туран биир устуулга, бу иккис устуулга олоппоско олорон баран төптөрө кэлэн төптөрү кэлэр. Эһиги буоллаҕына секундомерынан көрөҕүт. Хас эрэ секундэҕэ оҥордоҕуна ол да үчүгэй. Дьэ көрүөхпүт. Хас секунда оҥорор. Дьэ мин бириэмэни көрдүм. Дьэ. Лоп курдук 5 секунда буолла. Наһаа үчүгэй. Да? 15 секундатын элбэх буоллаҕына, ол аата киһи охтор синдром падения диэн бар сэрэхтээх диэн буолар. Охторго сэрэхтээх диэн буолар. Аха. Оччоҕуна эмиэ гериатр бырааска баран туох эрэ упражнениялары, ньымалары дой консультацияларын ылыан сөп. Талымана Константиновна, Екатерина Гаврильевна биһиги дьэ бу кэпсэтиибитин кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит ыйытыылаах буоллаххытына төлөпүөннээн 42 38 97 кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги гериатр быраастары кытта кэпсэтэ олоробут, кинилэртэн сүбэ-ама ылабыт. Уонна ысымы соонньубут салҕанан барар, бүгүҥҥү таабырыны хатылыам. Эт бэйэлээх, тимир атахтаах баар үһү. Сөптөөх хоруйу билэр буоллаххытына биэһин биэс отут үс кылгас нөмергэ «Жизнь» диигит тэйэҕит, уонна хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт, биһиги эрэллээх партнербутуттан «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан бу маннык бөрбүлүүт түүтүттэн баайыллыбыт сып-сылаас үтүлүгү бириис быһыытынан тутуоҕа кыта кытаатан сөптөөх хоруйгутун ыытын. Биэһин биэс отут үс кылгас нөмергэ «Жизнь» диигит тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Оттон биһиги Екатерина Гаврильевна Мучинаны кытта, Колымана Константиновна Сазонованы кытта биһи кэпсэтэбит, уонна биһиэхэ көмөлөһөөччүбүт Маргарита Алексеевна Чалбанова бар. Дьэ бу биһи республикабытыгар Саха сиригэр кырдьаҕас дьону ханнык ыарыылар дьэ ордук буолууларый? Оттон бастакы миэстэнэн хүрэх, хаан баттааһына, Уонна оттон иккис миэстэ сүһүөх артроз, били этэрбиттэн коксартроз, полиостеартроз диэн ааттыыбыт научнайдык ол сүһүөх ыарыыта туох туох буолар уонна үһүс ыарыыт буолана киһи куртах бүөр куртах быар оһочоҕос бу туга ыарыылара буолаллар. Оттон хронический панкреатит, хронический гепатит иһин диэн итинник ыарыылар научнайдык эттэххэ холобура дии. Оттон хаан баттааһына киһи оттон 120 сыл олоруохтаах диэн этэллэр, учуонайдар этэллэринэн. Оттон наһаа элбэх факторы риска бар. Ол буолана киһи бэйэтин уровень таһымыттан тутулуктаах. Ону таһынан окружающий бу обстановката, условията ханнык условия олоруттан, условиятыттан, үлэтэ эмиэ буолуоттан, аны туран аһыыр ас, экология, аһыыр ас, туох уу, салгын ити барыта, конечно, улахан оруолу оонньуур, уонна то генетическая предрасположенность кыламаанка синэппитим курдук. Ону то киһи ыарыыларга туохтаабатын диэн орто саастан саҕалаан 35-тэриттэн саҕалаан уже профилактиканан дьарыктаныахтаах. Бу эдэр дьоннорго этиэххэ сөп, холобура, бу кыдьаас хааска тиийбэт ити фактордар бэһэдиир туохтарын туохтуур курдук гына туоратар курдук гына ол иһин буоллаҕын эдэр саастарыттан килэр ыйааһыннары бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр, саахардарын кардиограммаланыахтаахтар, холестериннэрин билиэхтээхтэр, холобура, окулист уонна гинеколог быраастары сылга биирдэ икки сылга биирдэ диэн этэллэр, онто сылга биирдэ да хаан баттааһын эмиэ баттааһын эмиэ бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр, кардиограмма түһэн эмиэ контролланыахтаахтар. Диэн онно элбэх элбэх туохтар бааллар, арааны пособиялар бааллар. Холобура, биһи ону барытын билигин манатан этер кылбытсо. Олен оттон билигин Калман Кастина бэйэтэ Кылгастык эттэххэ, бу киһи кыаммат буоларын киһи в основном икки причиналаах. Бастакы причината буоллаҕына киһи гипомобильность диэн буолар. То есть киһи хамсаныыта аҕыйыыр, киһи тахсан бэйэтин харанара хайыыра мөттүүр. Уонна иккиһинэн буолан өй сама өттүнэн Ити умнуган буолуу ngene онно киирэр буолла Умнуган буолуу барыта наһаа кыраттан саҕаланар. Кыратык биирдэ иккитэ умуннун, ону киһи ааҕыйбат, инник бара турар, оттон этэллэринэн буоллаҕына түрдэн саастан саҕалаан уже киһи өйүн уже эрчийиэхтээх, уже бэйэтин кэтэнэн көрөн сылдьыахтаах. Ону биһиги сканворду гин таайын дииллэр эбитче. Оннук. Оны икки тылынан кэпсэтэллэрэ, элбэх тылы тылы билэллэрэ, ол эмиэ көмөлөһөр өйсөйдүтүгэр. Оны эти сахалыы эттэхэ түөһүйүү диэн бар дии. Аха, ону түөһүйүүгэ тиийбэт курдук, тиийбэт курдук. Тиийбэт курдук. Икки вообще наблюдение есть, что икки тыллаах дьоннор икки тылынан просто словарынан буолбакка кэпсэтэр тыл кэпсэтэр буоллаҕына өссө да үс да буолуон сөп хас да тыл буолун төһөнөн элбэхтэ оччонон үчүгэй өйдөрө үчүгэйдик үлэлиир өйдөрө үчүгэйдик үлэлиир сахалар хадара уһун үлэлэниэх курдук эбит оннук төрүөт баар курдук эбит дии оннук эбит Оны билигин боростой тыас оҥоруохпут ити киһи кыама буолара буоллаҕына ити самый боростойдук биллэр риск диэн возможно у этого человека будет старческая астения диэн Ону былаана бу динамометр диэн аппарат баар. Наһаа боростуой, кып-кыра, ыйааһына даҕаны улахана суох. Кабинет аайы бырааска баар буолуохтаах. Оттон гериатрик Боростой терапевка. Боростой терапевка даже. Алтоннартан алтон саастартан тахсыбыт дьоннор бу маны уже бэрэбиэркэнэн киирэн барыахтарын сөп. Оттон гериатрик бырааска уже бэйэтинэ баар буолуохтаах. Бу билигин Маргарита Алексеевнаны көрдөһөммүт эмиэ бу тыаһы оҥорторуохпут. Аха, манна буоллаҕына илиитин уунан баран, аха, туох баар күүскүнэн баттыыгын уонна ыытан кэһээҕин. Аха, оччоҕуна бу манна көрдөрөр. Динамометр диэн хэт илин күүһүн көрдөрөр. Дьэ, оҥорон көрүөххэйин. Маргарита Алексеевна уҥа илиигэр бастааныл. Эркиэн бар. Экран. Дьэ, туох баар күүскүнэн тутаҕын. Раз. Ыытан кэбиһэҕин. Ыытан кэбис. Так. 17 буолла. Так, 12 силиитин бэрэбиэркэлиибит. Ама хаҥас илиитигэр дии. Онтон хантан этиэхпит. Дьэ, аны хаҥас илиитинэн Маргарита Алексеевна тутар. Тутар. Дьэ. 17. 15. 15. Оо, уҥа лиитэргэ күстээх эбит Маргарита Алексеевна. Бу хайдах көрдөрүүнүй, Калмана Константиновна? Бу көрдөрүү булааны ортоку диэн курдук буолары буолуо, потому что вообще норматынан буоллаҕына дьахталлар сүүрбэ аҕыс отут аҕыс оҥоруохтаахтар. Оттон эр дьоннор түөрдэн үс алты уону көрдөрүөхтээхтэр. Ол аата саркопенияттан профилактика, то есть саркопения диэн эти күүс уҥуох убууруттан, Туох дииллэр ити мышцы Быччыҥ күүһэ быччыҥ Быччыҥ үлэтэ да быччыҥ үлэтэ бытаарарыттан профилактика. Ону буоллаҕына эдэр да дьоннор бу тыаһы оҥорон бэйэлэрин уже эрдэттэн уже профилактика курдук баран. Оччоҕуна көрдөрүү намыһах буоллаҕына дьэ хайдах кини маны быыһанарый? Ол онно профилактика диэн бар. Аха, ити старческая астения киһи кыаман кыаммат буолара эттибит курдук генетическэй уонна булаана элбэх ыарыы мустара дии. Аха, ону булаана киһи аайы старческая астения буолбат. Оннук буолбатын курдук араас ньымалар бааллар. Бастакынан буллаҕына 105 мүнүүтэ неделяҕа киһи обязательно физическое упражнение оҥоруохтаах. Ити хаамыы эбэтэр сүүрүү, плавание дой курдук һэ. Аха. Уонна буллаҕына иккиһинэн икки-үс тыллаах буолуохтаах. Аха, онук онтукатынан үчүгэйдик активно кэпсэтэр буолуохтаах. Интернет технологияны кырдьаҕастар кырдьаҕаспыт диэбэккэ барытын осваивайдыы сатыахтаах. Баһылыы сатыахтаах. Оччо ватсаппыт эмиэ көмөлөөх эбит. Интириэһиргээн хайаан бардыгар кыттыһан иһиэхтээхтэрэ. Уонна үһүнэн буоллаҕына ити синдром падения диэн баар дии. Ону буоллаҕына ити тайши диэн упражнениялар бааллар. На равновесие, на баланс. Оннук упражнениялары да Кытай йога да диэн бааллар дии. Оннугунан дьарыктанан киһи охторуттан бэйэтин харыстыыр дии. Онно булааны өссө бир наһаа боростой упражнение бар. Ага, упражнение манера пластику диэн. Ага. Оны көрдөрүөхайын. Оны көрдөрүөхпүт, потому что эти кырдьаҕастар самый, как сказать, сүһүөхтэрэ уһуох харахтара уонна кулгаахтара бөлтүүрбүт да ага, самый основной анализатордар. Ага, отон бу упражнение нейропластика диэн буоллаҕына өйү мэйиини эрчийэр уонна ити икки анализаторгын эрчийэр. Күн сайыннарар. Да, сайыннарар. Көрдөрүөххайын. Маргарита Афанасьевна кытта биһиги талаан көрдөрүөхпүт. Пожалуйста, Маргарита Алексеевна, онно хайахтаахпытый? Турабыт. Турабыт. Так. Харах анализатора көрөн оҥороҕун. Кулгаах анализатора истэн оҥороҕун. Бытта. Аха. Биһи буоллаана ити икки анализаторбытын араарыахтаахпыт. Аха. Ол аата мин билигин для пробы. Аха. Саҥарабын уонна көрдөрөбүн. Эн мин саҥарарбын уонна көрдөрөрбүн үтүктүөхтээххин. Руки вперед, руки в стороны, руки вверх, руки вниз. Хорошо. Билин буолана мин саҥарабын уонна оҥоробун. Эн буоллаҕына мин саҥарарбын эрэ көрдөрөҕүн. Руки вперед, руки вверх. Молодец. Бу маннык буолуохтаах. Руки вниз, руки вперед. Вот. Ити биһиги слуховой уонна зрительный анализаторбытын араардыбыт. Аны мин саҥарабын уонна көрдөрөбүн. Эн буоллаҕына мин көрдөрөрбүн оҥороҕун. Өйдөөтүгүт? Көрдөрөрбүт. Ага. Так, руки вперед. Вот, молодец. Руки назад. Руки вверх. Руки вниз. Руки вперед. Руки вверх. А, ага. Руки вниз. Молодец. Итинник телевизор көрөөччүлэр эмиэ бу упражнениялары, простые упражнениялары оҥороннор слуховой уонна зрительный анализатордарын эрчийиэхтэрин сөп. Махтанабын наһаа интэриэһини дьигэрчиллиэбитти. Көрөрүн, истэрин холоро атыны этэ турдаххына кини холоро эн көрдөрөргүн оҥоруохтаах эбит да. Хаҥаҕын истибэккэҕин дии. Кыдьык итиннэ били этэргэ диэри били реакциялаах олохтоох буоллаа дии. Ону сайыннаран өссө сыыпыралары оҥортороллор. Ол ону сайыннаран өссө хоһоон үөрэттэрэллэр. Ону ньыматын хаалбах, ити боростуой итинник эрэ буолбатах. Маргарита Алексеевна наһаа элбэх дьүбүн биһиэхэ тыас да эрчиллиэ оҥордо. Киниэхэ дьэ туох диэн сүбэлиэххэ сөбүй? Кини билин гериатрга баран болдьостон уохту. Сааспытынан 60-тан тахсыбыт буоллаҕына, билигин пока гериатр бырааска улахан наадата уох диэххэ сөп. Уонна икки туохтаах причиналаах диэтибитти ити хамсаныыга мөлтүүллэр. Биһи булааны тест на между стульями үчүгэйдик оҥорбуппут, ол аата ол биһиэхэ страшный уох буолан баран ити быччыҥмытын. Хайыырбытыгар кыратык да. Ол иһин быччыҥ өттүнэн эрчийиэхпитин наада. Ол аата кини хамсаныан наада дуу эбэтэр? Ол аата биһи буллаҕына бу эттибиттии 105 мүнүүтэ неделяҕа хаамыахтаах диэбиттии. Ити хааман скандинавский ходьба да оҥорон ити туох тренировка сердечно-сосудистой системы диэн буолар. Ол киһи мышцатыгар туох да отношениета суох. Ол иһин ол үрдүнэн отуттуу мүнүүтэ неделяҕа иккитэ силовые упражнения оҥоруохтаах. Биир килэлээх гиряны курдук час аҥаара всего. Араас упражнениялары интернеккэ да көрүөххэ тренердэртэн даҕаны истэн хайыахха. Бэйэтэ кыайарынан буолуо дии. Вот. Наһаа олох аһара күүһүлээбэккэ. Оннук, аха. Самое главное тонус в тонусе держать надо. Вот. Сылакара буолан баран эме гериатр врачка баран көрдөрүөн сөп. Холобура сүбэлэтиэн сөп буолаа Аха бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Екатерина Гаврильевна, Коломана Константиновна уонна көмөлөһөөччүбүт Маргарита Алексеевна эһиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Аха олус туһалаах сүбэлэри биэрдигит, амала сүбэлээтигит, амалаатыгыт. Дьэ уонна бэйэҕитигэр үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, билигин бу кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө-истэ сэргии олороҕут. Бүгүн биһиги аҕам саастаах дьоҥҥо олус туһалаах сүбэлэри, амалары гериатр быраастартан иһиттибит. Уонна бу үһүс биһиги түһүмэхпитигэр эмиэ олус интэриэһинэйи билиэххит дии саныыбын. Онтон дьэ биһиги сымыс оонньуубут эмиэ хатыланан салҕанан барар. Ол курдук таабырыны болҕойон истиҥ. Эт бэйэлээх, тимир атахтаах баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһэн 5 33 кылгас нөмергэ «Жизнь» диэн баран тэйэҕит уонна хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруй ыыппыт биһиги көрөөччүбүт «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан бу маннык бүрбүлүүт түүтүттэн баайыллыбыт бэттээхэй үтүлүгү, сып-сылаас үтүлүгү сүүйэн бириис быһыытынан ылыаҕа. Билигин оттон дьэ кырдьаҕас саастаах дьон бэйэлэрин доруобуйаларын көрүнэллэригэр син условия баар. Телевизорга, интернет ситимигэр да киирэн дьэ ону көрүөххэ сөп. Ону таһынан үһүс көлүөнэ оскуолалара билигин тэнийэн үлэлииллэр. Манна үгүс туһалаах дьарыктар ыытыллаллар. Саастаах дьон манна кэлэн сэлэһэн даҕаны күннээҕини ырытыһан даҕаны астынан дуоһуйан бараллар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Ксения Ивановна Иванова. Кини дьэ бу маннык үһүс көлүөнэ оскуолаларга суджок ньыматын дьону үөрэтэр, уһуйар. Үтүө киэһэнэн Ксения Ивановна. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, Ксения Ивановна бу саастаах дьоҥҥо бу суджок туох туһалаах ньыманый? Оттон мин ити үһүс көлүөнэ оскуолатыгар бэһис сылын чол турук уонна уһун үйэлэнии диэн студияны ыытабын, онно үөрэтэбин. Оннуттан бэйэм медикпин уоннаттан Суджок диэн бу аха хэрийэр кэлбитэ быйыл хүббэ сылын туолла. Ити кулун тутарга булбута бэлиэтээбиппит. Быйыл. Быйыл ааха. Онтон ити мен наһаа былыргы туох буолбатах иһин аныгы оҕус үөрэхтиэххэ сөп. Тукаттан былыргыттан биллэр буоллаа кэлбит туох. Онтон ол ити үөрэҕи тархатааччынан профессор Кэрий бырааһа Пак Чжи Ву кини оттон үөрэтэн ити били аан дойдуга тархана сылдьар эмтээһин биир ньыматынан буолар. Онтон бэйэм аны били сөбүлээбитим диэн киһи түргэнник үөрэниэн сөп, таба туттан көмөлөһүөн сөп. Холобур, ол ким эрэ кэлэн көмө оҥорорун кэтэспэккэ киһи бэйэтэ олорон эрэ бэйэтэ бэйэтигэр улахан туохтан наада туох баҕа санаа оннуттан биир дьулуур тулуур оннуттан билии наада диэммин ити ол онно үөрэтэн холобура бэйэм ол дьарыктаабыппыттан оннуттан онно өссө били бэйэм туохтарым диэн холобура ол барыта суджок эрэ диэн буолбатах. Вот эти биир ньыма буоллаа дии суджок. Ону буолла ити бэйэм холобура ол кинилэр маннык гынар буоллахта холобура биһи тоҕо маннык гыны уһуохтаахпыт бэйэбит били сахалыы туохтарбытын иин кинилэр. Оттон суджок диэн тылбааттаатахха була суу диэн киис. Бүтэр илии салбаҕа, онна джок диэн быллаана стопа, эбэтэр бу улуҥахпыт буолар. Ононтон аны быллаана били ол хаамай били туоҕа элбэх быллаа дии, ону булла биһи хаамай боростуон үөрэтэ сатыыбын, онно били ол иһин туттарга били үчүгэй Судургу буоллун судургу диэн ааһа. Онон холобура киһиттэн барытыттан ыйыттахха хас киһи лабаалааҕа диэтэххэ оттон үксүлэрэ биэс дииллэр, алта дииллэр бааллар, онон үксүнтэ биэс лабааны ырытааччыбыт. Ононтон ол били төбөбүт, икки илиибит, икки атахпыт. Ол иһин була холобура били майгынныыр өрүттэрэ диэн холобура мен бу холобура ытыс илиибит салбаһа холобура бу биэс тарбахтаах, онтон бу ааппы холоро тойон эрбэх диэн ааттыын ол этэ сылдьар ол тойон диэн ол өтө төбөбүт буоллаа дьэ бу буллааны илиилэр атахтарбыт уонна бу илиилэрбит ааха оннук булла бу атахпыт туохпут эми бу бааллар эми онно биэс тарбахтаахпыт онтон аны көмө ылыаххын баардаххына манна баар манна баар ханна били ордук ыадьары нигинин булаҥҥын табыгастаах ол сирин булан ону төһө баҕарар эмтиэххэ сөп диэн Оннуттан билиҥҥи ити үйэҕэ билин туох диэн өссө экологическэ ыраас диэн били айылҕа материалын иинин туттан туох да химията да туга суох холобура эмтэниэн сөп көмөлүөн сөп аны булла өссө биир үчүгэй диэн буллаана холобура элбэх үп-харчы барбат холобура ол хантан эрэ ол атыылаһыам диэтэххинэ туох манна буллаан хаама үчүгэй ол массажер бу бу боростуой Уручукабыт. Уруучука бу кырыылаах уруучука кырыылаах үчүгэй ону булла бу маннык кынарга бу үчүгэй хеп онтон холобура бу төгүрүгү бу маннык бэйэн бу боруобалаан көрдөххүнэ ити адьасатын онтон бу маннык кыннахпытына бу холобура бу адьас бу атын ол иһин булла ити Бу хаама аны паастата бүтэн хаала быраан кээспэппит. Ону ыламмыт биһи дьэ дьэ банан били бу маннык бу туттарбытыгар Дьэ шөй буолар эбит оччоҕуна чүгүлэ түбүттээнэ. Ол иһин буллаана хас ким баҕарыта туттуон сөп. Оннуттан үчүгэй диэн били элбэх бириэмэни ылбат холобура ханна баҕарар айаннаан иһэн автобуска холобура дьэ ол оскуолабытыгар дуу үлэбитигэр дуу баран иһэн иһин биир бу маннык Олоруохпутун илиибитинэн даҕаны көмөлөһүөхпүтүн сөп. Киэһэ телевизор көрө олорон, холобура, эмиэ таах олорбоппут. Эмиэ маннык онто ити буоллаҕына сахаларга эмиэ били тобунуу диэн баар курдук этэ. Ол иһин буолла хайдах эрэ иһин биир ити хайда эрэ биһиэхэ сахаларга чугас диэммин холобура ити эмтиир ньымалар элбэхтэр. Онтон буолла холобура мин бэйэм ити ити илиҥҥи дойдулар гиэнин иһин элбээ үөрэппитим. Онтон бу Суджогу таламмын бу чугас хайдах эрэ диэмин ону үөрэтэбин. Дьэ уну бу миэ араас материаллартан дьайылҕа Уонна буллаана бу холобура бу аптекаларга эгин итте товары для здоровья бу манныктар бааллар. Бу иһигэр буллааны бу колечкалаах бу буллааны бу сүһүөхтэргэ аналлаах диэн бу холобура бу илиибитигэр тоҥолохпутугар бу тарбахтар бу бал туохтарга массажтыырга диэн уонна бу маннык бу ис органнарбытыгар игин диэн Ону холобура кинилэргэ маннык баар буоллаҕына тоҕо биһи бэйэбит материалбытыттан оҥоруо суохтаахпыт диэн холобура бу мин кылтан оҥордоҕум дии бу. Мээчик курдук оннуттан бу эмиэ массажер буолар. Эбитэр буоллааны холобура ити колечко оннугар боллоро бу маннык. Эмиэ кылда. Эбитэр бу кылынан бу үчүгэй баай холобура маны ити айан көрүөххүтүн сөп. Онно ол иһин булла ити сылдьар хиримаайы аны буллааны өҥүнэн эмтээһин диэн бар. Өҥүнэн эмтээһин буллааным дьэ холобура бу кинилэр анал бээлэрэ бу өннөөх туохтарынан хайыллар. Холобура манан буллааны ыламмыт маннык ылан тумуулаары гыннахпына бу төбөбүт диэбиппит дии. Онтон бу маннык көрдөх бу маннык көрдөхпүнэ бу муннубут дии. Маннык көрдөхпүнэ бу муннубут буолар бу тарбахпыт сүрэҕэ. Ону ыламмыт холобура бу маннык бу сыһыаран кээһиэхпитин сөп. Оччону ити уже тумууну гине хэрэтэн киирэн бардыбыт, онно били оттон ити ыарыылары эмтээн Маннык дьэһдьэбит. Аха, битер буллааны була маастарынан ылан уруйдан кээһиэххэ сөп кыра оҕону гине. Маннык баттылык дьахпын наада. Оттон хайыахха хэпигин. Оттон кыра оҕону булла били илиитин аяар игини урукпатын диэн ылан бу манна оҥоруохха сөп атаҕар. Оччо били айаан игин укпат буолла били гриппин ити туохта тумуугин саҕана. Онно итинник эмиэ ол хэрэтии оҥоруохха сөп. Онно буолла оттон туох Милиин боллааттан өсө хаарбыт наһаа түһэлик. Онуттан хайын ким хаһааматах бу туорактарбыт, бэспит туораҕа, харыйабыт туораҕа бу наһаа үчүгэй эмиэ массажердар бу. Аҥарда сыта даҕаны үчүгэй буолуо дии. Сыта сыта оттон оһуобай буоллаа диэн. Оттон сытынан диэн буоллаана сытынан эмтээһин эмиэ баар. Онно буоллаана бу маннык мастары холоруча бу мин төгүрүгү оҥордум хөп. Маннантан арааһына үс быһыылаах кыныаха, түөрт муннук кыныаха хөп. Манна буоллааны дьэ били арома масла хаттаах арыыны кутан баран бу массажтыахха хөп оччоон ити эмиэ үчүгэй баай бэйэтэ туспа эмиэ эмтиир ньыма буолан тахсар. Тыһытынан эмтээһин диэн ааха. Так, онно Мунна тарыллыах курдук. Мунна гинэ дьэ барыта арыллар аха. Онно боллааттан билин туох идэһи туоҕа кэмэ кэлэр буоллаа дии билин онно буоллааттан били ону буоллаантан муоһун ыланнар обычно туох ытык оҥороллор онтон били бу өттүн ылан быраан кээһэллэр буоллаа дии ону холобура билин бырахпакка хомуйан маны көрөөччүлэр холобура ыланнар ким да быраҕыһыа дии саныыбын билин муос быччыга буолара буолла. Бу үчүгэй баҕайы бэйэтэ эмиэ туһунан бу массажер. Бу манан бу өссө бу кырыылаан биэрдим, бу манан була төһө баҕарар маннык кыныахха сөп, бу маннык кыныах бу эмиэ наһаа үчүгэй бу туох. Таахтаатаххына эмиэ бэйэ. Көхсүгүн даҕаны дии. Наһаа үчүгэй ханна баҕарар тиийэр. Оннуттан эмиэ бэйэбит материалбыт буоллаа дии туохта туга суох. Бу буоллаана тин эмиэ кылынан игининэн бу бэйэтэ эмиэ туспа үчүгэй баай бу тоноҕоско гыныахха сөп бу атаҕы маннык массажтыахха сөп. Олорон эрэҥҥин Олорон эрэ эбитэр буоллаана бу манна били сискэ тутан били бу маннык сытан эрэ оҥоруохха сөп. Онно бу тугунан көхсүнү бу тоноҕоско бу эмиэ үчүгэй баай бу эмиэ кылынан ити туох оҥорон гыммытым. Ити онтон үөрэммит дьоннор иһин оттон көрөн итини оҥоста оҥосто сылдьар буолуохтаахтар диэн. Аны буллааны били сиэмэнэн эмтээһин диэн баар. Онон сиэмэнэн эмтээһин буллаана холобура туох эмиэ били Ксения Ивановна эмиэ тыаһынан эмиэ эмтиибин диэбитин дьон истиэхэйин эрэ. Тыаһынан эмтээһин диэн холобура биһи бары билэрбит бу хомуспут баар, хомуспут тыаһын бары Билэбит сөп. Ону ити туохтарына сыртахпына бу чуораан, бу буоллаана бу бу буоллаана бу алтан чуораамы дьэ бары билэр. Оннонтон бу аан дойдуга биллэр эмиэ бу ыллыыр чаша диэн баар бу манан бу. Дьэ, наһаа үчүгдүк тыаһыыр. Бары чөл туруктаах буолуун, доруобай буолуун, барыта этэҥҥэ буоллун, барыта үчүгэй буоллун. Ксения Ивановна махтал бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Онтон биһиги ысымыс оонньуубут түмүктэнэр сөптөөх эппиэт ытарга кыайыылааҕынан буолла мегафон абонена 612 08 сөптөөх хоруй ытарга. Биһиги кыайыылааҕы эҕэрдэлиибит уонна бу киниэхэ бүрбүлүүт түүтүттэн баайыллыбыт үтүлүгү бириис быһыытынан ыытабыт. Онтон киһи ханнык баар олоҕун кэмин бэйэтэ киэргэтэр, салайар, тупсарар. Онон дьэ кыраттан даҕаны үөрүн көтүн аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.